Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы анапхгареи Урыстәылатәи Афедерациа аҳазалхратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Булавини реиԥылара. Аиԥылара мҩаԥысит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Уи ашьҭахь еиҿкаан апресс-конференциа. Ҳтәыла аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ҵнариа иазгәеиҭеит аиԥылараҿы ишрылацәажәаз аҩганк русеицзуразы астратегиатә ҵакы змоу азҵаарақәа. Урҭ рызкын ҳазну аамҭазы еиҿкаауа аҳазалхратә усқәа реиԥш аԥхьаҟатәи апланқәагьы. Аиԥылара аихшьаала ҟаиҵеит Урыстәылатәи Афедерациа аҳазалхратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Булавин. Мы обсудили те вопросы, которые имеются на сегодняшний день. И договорились, каким образом их решить. Ну, у нас есть проблема с сезонным ввозом, значит, цитрусовых из Абхазии в Российскую Федерацию. У нас есть проблема подтверждения сертификатов соответствия. Значит, и мы обязаны перевести этот процесс в автоматический режим. А вот у нас есть отдельные проблемы с оформлением сыпучих материалов, которые перемещаются из Абхазии в Российскую Федерацию. Мы договорились, что мы создадим дорожную карту в течение ближайших 10 дней и утвердим вместе с Бесланом Константиновичем её на таможенном форуме, международном таможенном форуме в день праздника Дня таможенников Российской Федерации 25 октября этого года. Кроме того, я хотел бы отметить, что мы также договорились на площадке Государственного таможенного комитета собрать весь бизнес, который работает на Российскую Федерацию, провести с ним диалог и услышать все запросы бизнеса, которые имеются на сегодняшний день, чтобы понять, что вообще нам нужно сделать для существенного ускорения таможенных процедур. В Российской Федерации мы поддерживаем автоматический обмен информацией сейчас с 32 министерствами и ведомствами. Вот, и по сути дела, я сегодня коллегам сказал, что наша единая информационная автоматическая система ФТС России в настоящее время это своеобразная IT-структура. И для примера сказать, что ежедневно в этой системе формируется 30 миллионов сообщений различных. Вот, считаю, что в перспективе наше взаимодействие должно базироваться вот на насыщенной цифровой среде, и мы здесь готовы оказать также помощь нашим коллегам в Абхазии для того, чтобы оцифровать все имеющиеся таможенные процедуры и режимы. И тогда, значит, наладим автоматический обмен информациями, и процесс таможенного оформления будет значительным образом ускорен. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы иԥылара ашьҭахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә маҵзура анапхгаҩы Владимир Булавин. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳазалхра иадҳәалоу азҵаарақәа аҩганкгьы русеицуразы аҵак ду шрымоу. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа раангьы аусеицура ҳабжьан ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Владимир Булавин ихәҭаахь ала дазааҭгылеит аҩ-ҳәынҭқаррак имҩаԥырго аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны аҳазалхратә усхк еиҳа иманшәаланы аиҿкаара шалыршахо атәы. Те отношения, которые складываются с Россией, а в частности и с таможенными структурами Абхазии, для нас очень важны. Даже в самые трудные времена, когда Абхазии было непросто, у нас были добрые отношения с нашими коллегами. Сегодня у нас уже порядка 10 документов, подписанных между нашими структурами. Это различного рода документы, соглашения, меморандумы, протоколы, которые должны способствовать развитию как раз-таки этих отношений. Для нас важно, чтобы не было соответствующих вот этих проблем на границе. Я надеюсь на то, что у нас с вами сложатся самые добрые отношения в этих вопросах. Наши нынешние переговоры, по моему мнению, это ещё один шаг навстречу друг другу. Нам нужно синхронизировать нормативно-правовую и законодательную базу в Российской Федерации и в Абхазии. Это такой принципиальный момент. Следующее, нам нужно синхронизировать наши информационные системы. Взаимодействие между таможенными службами, таможенными органами Российской Федерации и Абхазии должно быть автоматизировано. Жьҭаара 10 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭаауеит Шәача имҩаԥысуа ажурналистцәа 22-тәи рфорум. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны иаартуп афотоцәыргақәҵа «Азхаҵара аныҳәа» захьӡу. Уи еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Уаҟа ицәыргоуп Ибрагим Чкадуеи Владимир Попови русумҭақәа. Афотосахьақәа иаадырԥшуеит Аԥсны аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы иналукааша ахҭысқәа. Афорум аҿы убасгьы ицәыргоуп аҭӡы «Аԥсны — страна души». Уи аҭааҩцәа иреилнаркаауеит ареспублика атуристтә потенциал. Сынтәатәи афорум еизнагеит 1200-ҩык рҟынӡа еицырдыруа ажурналистцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, амчрақәа рхаҭарнакцәа. Аԥснынтәи афорум иалахәуп ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Руслан Ҳашыги уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Аргәыни. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарра жәлар ринструментқәа роркестр Маиҟәаԥ имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи адыгатә культура аабатәи афестиваль иалахәын. Аоркестр адиплом актәи аҩаӡара иаԥсахеит. Иахьа аколлектив рыдыркылеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистрраҿы. Абри атәы еиҳа инарҭбааны Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭаҿы. Адыгатәыла имҩаԥысуаз афестиваль рхы аладырхәт фтәылаки 13 региони. Афестиваль аҿы рҟазара аадырԥшуан Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа, Германиа, Израиль уҳәа рырҿиаратә коллективқәа. Сынтәа урҭ ирхыԥхьаӡалахеит Аԥснгьы. Ирацәан афестиваль злашьақәгылаз аноминациақәа. Урҭ рыҟнытә хаҭала жәлар ринструментқәа рарҳәараҿы иаԥыргоит Аԥснытәи аколлектив. Аиааира ганы аҩныҟа ихынҳәыз жәлар ринструментқәа роркестр адныҳәаларақәа аднакылон Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынха ахьчареи рминистрраҿы. Ҷыдала шәара шәалкааны аноминациа амилаҭтә инструментқәа рҿы актәи аҭыԥ ахьшәырҭаз ишәыдысныҳәалоит. Даара ҳазегь ҳгәы иаахәеит, даара ҳаигәырӷьеит. Сгәы иаанагоит, ари раԥхьаӡа зымышьҭ бзиоу ршьаҿоуп. Адыгатәыла имҩаԥысуаз афестиваль ҳоркестр азы раԥхьатәи атәыла анҭыҵтәи гастрольтә қәгыларахеит. Жәлар ринструментқәа роркестр рԥышәа аизырҳаразы уи акраҵанакуеит. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху оркестр афестиваль иазнархиеит амилаҭтә адыга кәашара иақәшәоз амузыкатә ԥҵамҭа «Исламеи». Уаанӡа аоркестр ррепертуар иалаӡамызт уи. Аоркестр асахьаркыратә напхгаҩы Денис Арухаа иҳәоит, ажәытә инструментқәа рыла ишьақәгылаз аколлективқәа зынӡаск ишмаҷыз афестиваль аҿы. Ҳаҳтәеиԥш ирацәаны ажәытә инструментқәа, еиуеиԥшым инструментқәа реиԥш ишьақәгылоу ыҟаӡам. Уа иаарԥшын нас акык-ҩбак дара ринструментқәа. Иаҳхәмарызгьы азгәасҭар сҭахуп, абри афестиваль азыҳәан иҟаҳҵаз, ишьақәҳаргылаз ауп. Даргьы ахьӡ рдыруан, ҳазлалагоз, иара еиԥшымшәа дара ирдыруа, инырбо хәыҷык оумашәа ирбеит, аха нас зегь акоуп, иара атема ҳаныхәмар, ргәы иаахәт. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр еиҿкаан 2016 шықәсазы. Аоркестр аҿы аинструментқәа зырҳәо аҿар зегь Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа иадҳәалоуп. Аҿар хәыҷык урыдгыланы, ргәы ҭызгаша акала ргәы ҟауҵароуп акәымзар, нас иаҳцәыӡуан абарҭ ажәлар рмузыкатә арҳәагақәа. Иара аԥсаҭа бзиа Оҭар Хәынҵариагьы убри азы акәын дӷьаҵәыӷьаҵәуа дзашьҭыз, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Даҽазныкгьы аиҳабыра иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, уахь зхы нарханы иахьа иқәшәырхаз. Иахьа изнылаз амҩа, Денис, даҽазныкгьы сара иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Угәы камыжькәа ухаҵгыланы, ишымариам зегьы адыруеит. Арҿиаратә коллектив еиқәырхалатәуп, еснагь иҿыцу акала, ргәы злаҟауҵаша акала, дара аинструментқәа бзиа ирбаратәы, агьама анрумҭалагьы, ҳәарада, нас ргәы хшәоит, аинтерес ацзароуп. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит, алшара ҟалар, 2019 шықәсазы аплан ишадырбо Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр агастрольқәа рыманы атәыла анҭыҵ рныҟәара. Нала Чхинџьериаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгатәи ареспублика ашьақәгылара 27 шықәса ахыҵра аламҭалазы Адыгатәыла ахада Мураҭ Кәымпилов аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьара иазкыз ацеремониа мҩаԥигеит. Аҳамҭақәа ранашьоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рахьтә ирацәаҩуп адыга инымхо, аха ареспублика аҿиараҟны зыхәҭаа алазгалаз. Адыгатәи ареспублика аҿаԥхьа илшара ҷыдақәа рзы Адыга Ахьӡ-аԥша амедал ианашьоуп ҳџьынџьуаҩ, Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба. Уаанӡа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ахаҭыԥуаҩыс, ахада иусбарҭа анапхгаҩыс даныҟаз иара илагала дуун Адыгатәылеи Аԥсни реиҩызареи русеицуреи рырӷәӷәараҟны ҳәа азгәаҭоуп Адыгатәыла ахада ипресс-маҵзура аацҳамҭаҟны. Дорогие друзья, уважаемый Мурат Каральбиевич, для меня огромная честь и огромная ответственность получать такую высокую награду моей родной Республики Адыгея. Надо сказать честно, что я, конечно, когда уезжаю, я скучаю по людям, по Республике Адыгея, потому что у меня с 93-го года, в марте 93-го года Владислав Григорьевич Ардзинба оторвал меня от войны, прислал сюда. Здесь все, многие помнят. Аслан Алиевич Джеримов, великий человек, принял меня. И с тех пор моя дружба и моя любовь к Адыгее продолжается. Я познакомился очень близко, и мне показали быт, культуру наших братьев адыгов, Асланчери Китович Тхакушинов, Панеш Руслан Хадугович, Карабетов Аслан, Машбаш, ну, многие другие, я могу перечислять. Я даже не знаю, где мне ближе находиться, в Сухуми или в Майкопе, потому что очень дороги здесь мне все. И родственников здесь у меня много. Так что моя любовь к Адыгее — это на всю жизнь. Служу Республике Адыгея и Абхазии. Жьҭаарамза 6 рзы Шәача Книаз Владимир захьӡу акруизтә ӷбаҿы имҩаԥысит Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Ҭарба напхгара зиҭоз аделегациеи Шәача ақалақь ахадареи аилахәыра Амшын Еиқәатә круизқәеи акционертә еилазаара Шәачатәи амшын баӷәаза рхаҭарнакцәа реиԥылара. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭыхын акруизтә ӷба Книаз Владимир Аҟәатәи амшын баӷәаза иаднакылартә алшара аԥҵазарц азҵаара. Акруизтә ӷба аус ауеит мшаԥымза инаркны жьҭааранӡа Шәача, Новороссийск, Иалта, Севастополь, Шәача ахырхарҭақәа рыла. Иааиуа асезон азы ари аӷба ҳаҳҭнықалақь аҿы иҟоу Аҟәатәи амшын баӷәаза иаднакылартә аҭагылазаашьа аԥҵаразы азҵаарақәа рыӡбара иаҿуп. Аӷба амаҵзура зыхәҭоу аҩаӡараҿы аиҿкаареи ашәарҭадара алыршареи рзы Аҟәатәи амшынтә баӷәаза аҵа рыцқьаны арҵауларазы аусурақәа жәпакы мҩаԥгатәуп. Акруизтә ӷба адкылара азыҳәан раԥхьа инаргылан зегь реиҳа харџьлагьы, техникалагьы иуадаҩу аусқәа иреиуоуп. Абыржәы амшын баӷәаза ҳахьыҟоу аҵа арҵаулара, уи иахьазын аҭҵаара ҳаҿуп. Амшын аҵа рыцқьара азыҳәан иадԥхьалатәуп ма Урыстәылантәи, ма егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аспециалистцәа, избан акәзар, Аԥсынра иҳамаӡам, иара иҷыдоу аӷба аҭахуп, иҷыдоу аспециалистцәа аҭахуп, уигьы аамҭа аҭахуп, аха иахьазын иҳамоуп апроект, убри апроект ала убарҭ аусқәагьы мҩаԥаҳгарц иаҳҭахуп. Ҳтәыла аҿар арра маҵзурахьы рнаԥхьаразы ауснагӡатәқәа ирыцҵоуп. Уи рнапы иануп ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, агәабзиарахьчареи аҵарадырреи рминистррақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара ахылаԥшуеит ҳтәыла ауааԥсыра арра маҵзурахьы рнаԥхьара шеиҿкаау. Арра маҵзурахьы ҭагалантәи рнаԥхьара хыркәшахоит ҳазну амза ԥхынҷкәын 30 рзы. Аусура амзак рзы араионқәа аусура иалагеит, акомиссиақәа аусура иалагеит, аҷкәынцәа ааргоит, аучет иқәдыргылоит, акомиссиа иахысуеит, аучет иқәгылан. Аус 14 шықәса инаркны аучет иқәгылазароуп. Ҳақьымцәа зегь ҳамоуп, специальностьла ара уажәы психотерапевт, психолог, хыџьара ишаны иҟалеит, анкьа ус иҟаӡамызт. Убырҭ зегьы-зегьы рҭыԥқәа ҟарны итәоуп, зегьы иразҵаауеит, ирацәажәоит, ирыхәаԥшуеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ахыркәшарахь инеиуеит аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа. Иахьа артиллериатә ар ргәыԥ Гәылрыԥшь араион Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭахь ихалеит. Уаҟа имҩаԥысуаз атәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Ашықәс алагамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи рҟны еиқәыршәаны ишьақәдырӷәӷәоит аруаа 12 мзы ирылагӡаны иҟарҵаша аусқәа. Урҭ рҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Артиллериатә ар ргәыԥ иаҵанакуа сынтәа ҩынтәуп адҭыҵрақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Уажәтәиқәа убасгьы ирылахәуп Очамчыратәи Гәдоуҭатәи абаталионқәа. Арбџьармчқәа рыԥҟарақәеи рҽазыҟаҵарақәеи инрықәыршәаны, атәылахьчара аминистр идҵақәа инрықәыршәаны, абыржәы Ҵабал ҳахьхало дҵақәас иҳаду убриоуп. 2018 шықәса аҽазыҟаҵаратә ашықәс аԥхынтәи азыбжа анҵәамҭахь инеиуеит. Абыржәы 10 мш ирылагӡаны, аполигон аҿы Ҵабал имҩаԥаҳгоит аҽазыҟаҵарақәа. Аԥхьатәи амшқәа инрылагӡаны арра аҭакԥхықәра зхызго аҷкәынцәа ироурланы иҟоу азанааҭқәа рыла азыҟаҵарақәа мҩаԥганы, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан аԥышәарақәа дырҭины, ахысрақәа рыла имҩаԥаҳгоит. Ҵабалҟа ихало аруаа рыбжьара имаҷҩым сынтәа арра маҵзура ашҟа инарԥхьазгьы. Адәныҟатәи аҭыҵрахь иаҳго аҷкәынцәа 80% иуҳәозар, ҿыц арра аҭакԥхықәра анагӡара имҩахыҵыз роуп, маи мза азыҳәан имҩахыҵыз. Аҽазыҟаҵарақәа рхыркәшамҭаз Ҵабалҟа убасгьы ихалоит аԥшьбатәи арезервтә бригада иалоу. Аԥшьбатәи абригада, арезервтә бригада ахысрақәа мҩаԥнагот, убраантәи аминомиот батареиа, арезерв батареиа сара сҟны инаргот, убырҭгьы 40-ҩык рҟынӡа ауаа арезерв бригада аҟынтәи хымш, убырҭгьы аԥышәарақәа дырҭины, ахысрақәа рахь инашьҭны, ҳаиланы, ахысрақәа мҩаԥаҳгаран ҳауп. Автомашьынақәеи арратә техникеи амҩа иқәлаанӡа аруаа еиҭаргәаладыршәоит ашәарҭадара аԥҟарақәа ишрықәныҟәатәу. Анаҩсоуп аҽазыҟаҵарҭахь иандәықәла. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы алекциа мҩаԥигеит Иорданиантәи Аԥсны иаан иҟоу апрофессор Аҳмаҭ Масса Буран. Уи хықәкыс иаман амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Аҳмаҭ Масса Буран иԥышәа иколлегацәа рымдара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Аиааира иахьыԥшымра 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа рхаладырхәырц азы Иорданиантәи иааны иҟаз аделегациа дрыцны Аҳмаҭ Мусса Буран раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭааит. Иара араҟа иибаз, иаҳаз дыхнахит, имаз аамҭа ихы иархәан иӡбеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы алекциа даԥхьарц, темахадасгьы иалихит акоммуникациатә ԥышәеи акреативреи аԥсҭазаараҿы ахархәара. Идсырҵарц сҭахуп абри ақәгыларақәа шымҩаԥгатәу, алекциақәа шымҩаԥгатәу, ԥхамшьакәа, уара удыррақәа ауаа рыдгылашьа иашаны ишаҭаху, издыруа сԥышәа дара ирымазҵарц сҭахуп. Аҳмаҭ Муса Буран дыԥхьаӡоуп аԥышәа ҳаракы змоу ҵарауаҩны. Иара ахырхарҭала амедицина инапы алакуп. Иахьа тәанчара дыҟоуп, аха иус аанижьуам. Иахьынӡаилшо иԥышәеи еиҵагылоуп, иԥарақәа ирымеитәоит. Well, I have been in many countries throughout the world. Исоуз еиду Британиатәи акралараҿоуп ауп сара ахьхсыркәшаз, уи адагьы сара аус сухьан еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рыҟны, ҷыдала иаҳгозар, адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчара аиҿкаара, иара убас агәабзиарахьчара аус адызуло, аус азызуа рхеидкылаҿы, иара убас хкы рацәала амедицина иадҳәало аиҿкаарақәа рҟны. Иорданиантәи зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ихынҳәыз ҳашьцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Араҟа ибзиангьы ирыдыркылеит. Сара Аԥсны аӡбахә акырынтә исаҳахьан, агәазыҳәарагьы сыман лабҿаба абаразы, иҳәеит апрофессор. Сара сыԥҳаи сԥеи ара Аԥсны иҟан, иаахьеит, ара акырынтә иаҭаахьеит, ироухьеит аԥсуа итәылауаҩ шәҟәы. Убырҭ ражәақәа рыла сара ирацәаны Аԥсны аӡбахә саҳахьеит, даара иргәаԥхоит, дара рыдагьы ара иҟоу рҩызцәа рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам, гәыкала рыԥсадгьыл иазыҟоуп, есымша аӡбахә рҿоуп, азыҳәан сара ибзианы издыруеит ара иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лассы-лассы аиԥш зеиԥшроу иԥыларақәа мҩаԥыргоит. Уи даара ицхыраагӡа дууп астудентцәеи арҵаҩцәеи рзы ҳәа азгәеиҭеит ауниверситет аҵара аус азы аректор актәи ихаҭыԥуаҩ Виктор Маланҵиа. Иара иазгәеиҭеит аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ишрыцҵахо. Фатима Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит, уахынла 10-15, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.